Tag kis no tus tub seev seev tag zog, ntu no plaub ntev tag zog tsis muaj neeg txiav plaub hau li na. Nqa rau ib rab riam hais tias yuav mus txua tuj lub no. Ntu no loj kiag tiav hluas nraug na. Yuav coj tus tub pais txiav ntoo txua tuj lub na. Nag hmo mus pom lawv ntaus ntaus tuj lub ces ntshaw ntshaw tag zog no ces hnub no coj mus txiav ntoo txua tuj lub. Raws wb ob txiv tub pais mus txiav ntoo txua tuj lub na. Mus zuj zus lawm pem hav koj thoj mas. Wb yuav mus txua ib lub tuj lub pem no rau tus tub, seb hnub no nws yuav mus ntaus tuj lub li cas na. Tig tuaj no sab, los rub ris haib lub na. Cas ntu no zoo nkaus li koj zoo zoo nraug na. Txog saum koj tig tuaj saib kuv sab. Tig tuaj npai no, npai mas. Npai no los. Ob no tseem muaj txiv koj thauj dab rhuv saum no xwb. Ua tiag tiag. Dab rhuv siab siab. Lawv tej sawv tseem tshuav ntau ntau, ib ntsis mam tuaj noj. Mus tom no, mus tom no los mus pem koj na. Los, tau, tus no koj xwb. Tus no na. Kuv mam txiav, kuv txiav. Tus no zoo kawg. Au lub vag no ntawm no. Au vag no yom. Txiav kiag qhov no yom. Koj pom thaum nram pog lawm. Tu kiag lawm. Npaj laiv lawm na, npaj yuav txua tam sim no na. Haib kawg, haib kawg nkaus. Pom, saib, saib pom qhov txua tuj lub. Pom, pom, pom phov na. Pom sab tes, pom sab tes, pom ob sab tes, sab tes tau yom. Ho pom ob sab tes, sab tes nrog lub tuj lub xwb tau yom. Pom ob sab tes thiab pom lub tsho thiab pom, pom sab tes. Pom qhov chaw txua tuj lub. Pom kawg na. Tsis koj, koj ua cov. Kuv paub es koj ua lub ntawm no kuv yom. Koj tiag yuav ces tuaj zaum tom no zov, zaum tom qhov dub dab tom koj zov. Txua ntxias nyem yau ces lawv qab thoj yom. Lub nyem yau loj peb mam txua cov ntoo loj yom. Au cov lus yom. Tau ntag. Ua, riam raug tes kuv tuaj kev. Ua, los ntshai li liab kiag. Tej tawv nqaij tsab vov no. Seb nws. Haib kawg. Mob kawg. Nws yuav pheej txib txib no txi txua tuj lub ces zoo no ntag tiag. Twb yog neeg laus tes tseem tu no sai me nyuam yaus thiab sai. Ceev faj tu kiag ib tug ntiv tes lawm. Pheej txib txib yus txiv ne. Txib yus txiv tsis yus txiv tu tes yus ua cas mas, yus mam ua yug los. Kav liam, mus mus. Yog tus tub tu tes leej txiv puas ua mov tus tub noj? Ne, li ntawd cas leej txiv tu tes tus tub ho tsis ua na? Xyoo tshaib kom tuag li. Los ntshav ne ne. Ne, so, nrhiav tshuaj los qhwv. Txua ntag. Tus tub tsis txawj ua mov leej txiv noj ces leej txiv lam txua lwj txua liam xwb. Tsis no xwb mas raug tes. Ub, tsis txiav, tsam raug tes, raug tes tu ces tus tub tsis hlub ces tsis muaj tes hais mov noj. Thaum tsis muaj tes hais mov noj lawm ces tsis muaj neeg hlub ces quaj quaj, ces tau mus hu nkauj xwb lauj. Hu cas? Hu tias tus tub tsis hlub, vim tias tus tub coj nws txiv mus txua tub lub, es riam thiaj raug leej txiv sab tes tu nrho. Tsis tau mov muaj los los, tim tus me tub siab dub tsis hlub leej txiv no ces quaj kua muag sib sib ntag thaum ntawd na. Ces koj pom, koj pom seb koj yuav hais cas los? Ntawd koj hais cas mas? Koj mam los ua mov rau noj. Thaum quaj quaj mam los ua mov rau noj. Tsis txawj ua mov noj ho es yuav cas txawj ntaus tub lub mas? Me nyuam yaus txawj ntaus tub lub ho yus tus me nyuam tsis txawj ntaus, cov me nyuam yaus txawj ua tub lub ho yus tus me nyuam tsis txawj ua tub lub no. Cov me nyuam sai raug lawv txiv tes tu sai lawv ua mov rau noj, ua kua dis rau haus tib si. Ua kua dis rau noj ntag. Xav tias ua kua dis rau haus no. Thaum noj tsis tau li ces kawg ua kua dis rau haus li. Ua tsuas tseev raug tes ntev ntev tsis tau txua tub lub rau ntev raug tes. Thaum ntawd, thaum ntawd diam los ntev mus ntawd ne, twb pog thaum ntawd diam. Lub thaum ntawd lub thib ib no lub thib ob. Txua ntau lub los tsis txua tsam riam raug tes. Tau tam sim no ntag. Ho tsis, tub lub. Ntse tiag. Raug tes, txua tub lub. Thaum tub txib txua tub lub raug tes, tub tsis txawj ua mov rau noj thiab ces. Puas pom tus nkas mas? Pom ntag. Ho. Tuag. Vov vov rau vov rau. Tuag. Tej lawv pom ces tag yom. Pom ces txiav pov tseg xwb pom na. Tsis txiav li os, cia kom lawv pom. Lawv pom lwm hnub lawv thiaj tias, pom txhim tus nkas na no. Tid txhim tsis hnav ris, txhim hnav ris rov qab. Muaj lwm. Twg koj los zaum tos koj? Twg twg koj hnav ris rov qab? Xuas tas tsis nco qab ntsoov, cia tsom pom thiab. Tab sis mas ua zoo lawv pom tus nkas thiab. Laij, mas ni haib kawg nkaus na. Me nyuam tub yuav tub lub ces leej txiv txua laib kiag li no lawm na. Ces tab sis mas raug tes hlo ntshav li liab li no na. Sab kawg na. Zaum twb ntawm koj ib sab tes pos pob tais zoo zoo. Ni, Tso rau sib tij hais npai npai rau lawm. Laij los laij pas lauj. Ok ces kauv tsuag tsuag na. Npaj tso ntag na. Ua kiv kawg yom. Puas kiv mas? Los txhom los txhom. Ua tau lawm. Mus ntaus sawv txav deb deb tsam ntsis lawv ntaus raug yus kaum hniav dam os, ceg lov thiab os. Pom no, me nyuam yaus xwb txhob mus nrog cov loj loj ntaus, nrog cov me me ntaus na. Los noj tshais tso, nqa mus noj tshais. Los. Tus ko yog pob txha dab tsi? Pob txha aub. Dag. Pob txha dab tsi mas? Pob txha nyuj los? Pob txha nyuj sib nraus yog? Kheej pob txha nyuj no sib nraus tus tub yuav mus ntaus tub lub. Tsa xav yam ntau lawm sob. Me nyuam tub ntau yam dhau. Noj pob txha lauj na. Noj tsuag yog mus ntaus tub lub lawm. Sob tsa pob txha tom ntej kuv saib. Hais zoo li.